Arambarira ati: "Komeza usenge." Ndakomeza ndasenga, Mpwemu Yera aranyururukako, mvuga mu rundi rurimi, kwa kuboko kunyongeramwo. Araha muri side nkumva inkuru rero, Ikirundo ntibiriyo, Imuyinga ntibiriyo, nta shengero ryariyo. Icyo gituma rero ndaho nkibuka Mpwemu Yera ngena ameze neza, ngaca ngenda ngasabira. Ndasabiye Kirundo, ndasabiye Muyinga, ndasabiye Ngozi, ndasabiye Kayanza, ndasabiye Gitega, ndasabiye Karusi, nkadondanya amashengero yose, uze uyakorere mu gitangaza, uyarungike mu Mpwemu Yera. Arambarira ati: "Komeza usenge." Ndakomeza ndasenga, Mpwemu Yera aranyururukako, mvuga mu rundi rurimi, kwa kuboko kunyongeramwo. Iwacu mu Kirundo twari mu mwijima ukomeye, ukomeye cyane. Hariho n'ikigirwamana cyitwa Nanga Yivuza. Icyo Nanga Yivuza rero, iwacu no mu muryango wacu twari tukirimwo, ababyeyi banje bariho. Imana rero yadusanze aho, itumye abakozi b'Imana. Uyu rero tuvuze ibyiwe ryorenga tubivuga, kuko twamubonyemo byinshi. Yatureresheje ijambo ry'Imana, yaratwigishije kuvuga, yaratwigishije gutambuka, yaratwigishije no kwiyoga, kuko yaratwegeranya, akatwegeranya abakozi b'Imana twese, akatwigisha imyifato y'umukozi. Nshitse muhira, abavyeyi ngo: "Wa mwana, wabaye iki?" Ntinabaye iki gusa ukundi, ntisagote ngurakayangana. Jewe ndi umwe mu bantu batanguye mu ishengero ryo mu Kagari muri 73, niho twatangura. Nuko nk'uko Munyakirundo yavuze, twari twabaye nk'abatangura gatoya mu 72, ariko haca umuyaga, ata mukristo araboneka. Duca ishengero ry'Ikiremba muturungikira abakozi muri 73, niho twaronse abakozi bava muri iri shengero ry'Ikiremba. Uyu mwungere rero turiko turavuga ko twebwe twamubonye mu 74, yaje kutubatiza, niwe yatubatije azananye n'abandi bapasiteri b'Ikiremba. Twabatirijwe 74 mu hantu mu ruzi rwitwa Kavuruga, hariya hakurya y'Imuyinga, niho twabatirijwe. Icyo gihe ntangura kumubona mu 74. Nyuma 75 nja mu mujenama, asanga abajenama babiri b'abakobwa. W'amavuta, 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 ijuru ryansize, nzokuzigama. Waza mwumvirize: nzokuzigama, nzokuzigama, nta kizoyasesa. Turanezerewe cyane kuri uyu munsi mukuru Imana iduteguriye wo kwibuka ibikorwa byiza Imana yagiye irakoresha. Ayo mavuta y'ijuru sayo gukinisha. Bana mwahawe Mpwemu Yera, tarika amaboko ndabaraba. Yesu abahezagire. Twumvikane. Jewe ndi umunyakirundo, uwo mupasitori wo mu Kirundo yavutse mu gakiza mu 70, mu 69 niho navuka mu gakiza. Narashishikaye kugeza aho ngize uno munsi, nk'uko rero batubariye yuko dukwiye kuvuga ibikorwa umuvyeyi wacu Mwungere yatureze hariya mu Kirundo. Yaratureze cyane, yaraturesheje ijambo ry'Imana kuva mu 73 niho uyu muvyeyi wacu muri ico gihe niho bashika mu Kirundo, hari mu 73, hari mu kwezi kwa mbere, niho bashika baje, kuko mu myaka yari irenganye ishengero ryari ryatuvyaye, abari batuvyaye bari bahuye n'umuyaga wo mw'isi, turamara hafi umwaka wose tutagira abatubarira ijambo ry'Imana. Ariko icyo dushimira Imana, yaratuzigamye, ntitwigeze dutakara, baje badusanga dukomeye, dusenga Imana, tuza turasenga Imana twihisha twihisha, ariko Imana iratwibuka. Hanyuma rero muko mvuga ibikorwa byiza, ibikorwa yakoze uyu muvyeyi wacu Mwungere, ngomba nsome ijambo ry'Imana ryanditswe harya mu cete ca Yuda. Igice ni igice nyene kijya ni kimwe gusa. Ariko mweho bakundwa, mwibuka amajambo yavuzwe kera n'intumwa z'Umwami wacu Yesu Kristo. Hariya muri Luka arakizingurura, abona amavuta kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza, yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, n'impumyi ko zihumuka, no kubohora abanywagutse imitima, no kumenyesha abantu umwaka wo kwemererwamwo n'Uhoraho. Imana nishimwe. Iri jambo niryo narose uko nshingira intahe ibikorwa byakozwe hariya mu Kirundo bikoreshejwe n'uyu muvyeyi wacu. Imana nidufashe cyane. Birabaye vyiza cyane muri jewe kwibuka ibikorwa yakoze mu Kirundo. Mu Kirundo cyari igihugu kimeze nka kimwe cyo kwa Nafutali na Zaburoni, cyari cyuzuye umwijima, cyari cyuzuye ivyaha, cyari cyuzuye amarozi. Hari iwacu mu Kirundo twari mu mwijima ukomeye, ukomeye cyane. Hariho n'ikigirwamana cyitwa Nanga Yivuza. Icyo Nanga Yivuza rero iwacu no mu muryango wacu twari tukirimwo, abavyeyi banje bariho. Imana rero yadusanze aho, itumye abakozi b'Imana. Uyu rero tuvuze ivyiwe ryorenga tubivuga, kuko twamubonyemwo vyinshi. Tumaze amaze yaratureze, yatureresheje ijambo ry'Imana, yaratwigishije kuvuga, yaratwigishije gutambuka, yaratwigishije no kwiyoga, kuko yaratwegeranya, akatwegeranya abakozi b'Imana twese, akatwigisha imyifato y'umukozi w'Imana, akatwigisha, niwe yatwigishije kwambara, yaratwigishije no kwicara n'imbere y'ishengero ingene dukwiye kwicara, yaratwigishije ingene dukwiye guhagarara n'imbere y'ishengero. Ico rero yakidukoreye cyane, nico yatureresheje. Reka byinshi no kwiyoga no kwiyugumura yarabitwigishije. Nta na kimwe atatwigishije ingene imyifato y'umuntu w'Imana umeze. Nibuka yarakunda kuturirimbisha indirimbo. Indirimbo yakunda kuririmba hari iwacu mu Kirundo, yaririmba indirimbo ivuga ngo: "Ntundengane Mukiza, ngo aho ugendera mu bandi." Aho rero yari mu jambo rero mu butumwa yatubwira hari mu bushobozi bukomeye cyane. Vuze mu Kirundo bwabaye umuco, bwabohoye benshi. Uko tungana, uko tuvuga, uko tureha, n'uyu mugishije gusenga, aratwigisha gupfukama, niwe atwigishije gupfukama tugasenga Imana, mpwema akaca yururuka, turahinduka rero, duca dusa nawe, dusenga nkawe. Hariya muri Yuda ngo: "Mwibuke rero namwe ibyavuzwe n'abakozi b'Imana." Ndavyibuke, tuvyibuke ibyo abavugishwa n'Imana ba kera batubwiye, tubigumemwo. Ibyo batwigishije tubigumemwo, ibyo batwigishije tubigenderemwo. Yaratwigishije byinshi cyane. None rero iki nicyo gishinga ntaye ngomba kuvuga. Ico yatwigishije n'ubu tukigendera ko niwe yatwigishije gusenga, yaratwigishije kuririmba indirimbo, turazi kuririmba neza. Kandi rero turiko turaririmba hariya mu Kirundo, turirimba nkamwe, turirimba nkamwe. Nta tandukaniro wosanga hariya mu Kirundo no ngaha. Iyo tuje tukabumva nyene muririmba, usanga twatoye mwebwe. Nakare ngo imfizi y'intama itendera nkase. Imana ishimwe, dusa n'abavyeyi, dusa n'abatuvyaye, tuvuga nk'abatuvyaye, tugenda nk'abatuvyaye. Ni mwebwe mwatuvyaye rero. None murako mukwiye gushima Imana ko mwavyaye abakura atari imfunya. Imana ishimwe rero. Uwo rero yaraturetse, uwo rero yaradukujije mu mpwemu. None rero murabona aho tugeze uno munsi. Ayo mavuta mwasizwe, ntiyagire uzosiga ayasesa, ntiyagire uzobasesesha. Ayo mavuta murayazigama, murayabungabunga, nta igiciro. Turiko turasenga Imana, nca mbona, nca numva akanwa kanje karahindutse, ndiko ndavuga ibindi, ndumva izindi ndimi. Nza mbona mpumirije ukuboko kuniniya kuriko kururuka kuva mu ijuru kunzako. Ndahumura ngo ndakurabe, ndakubura, nkumva biraryoshe. Ngasubira ngasenga, nkabona kwa kuboko kuraje, akanwa agomba kuvuga ukundi, nkabongera ngahumura. Uwo twari kumwe yari umumisiyoneri umwe, yari umudirectrice w'amashuri. Aca arambaza ati: "Warabatijwe na Mpwemu Yera?" Nteka ti: "None igituma uzovuga uhora ni iki?" Ni nuko akanwa kanje kagomba kuvuga ukundi. Kandi hariho ukuboko gukomeye kuruka kuva mu ijuru konshikira komvuna. Arambarira ateka komeza usenge. Ndakomeza ndasenga, Mpwemu Yera aranyururukako, mvuga mu rundi rurimi, kwa kuboko kunyongeramwo. Imana nishimwe, kandi nshima Imana yuko nakuriye mu Mana, nakuriye mu Mana. Jewe rero mu Kirundo ninje mfura yo mu Kirundo, n'uyundi mugenzanje n'umwungere wacu Imana yarengukije. Iyo tuje ino tukaza ngaho ikiremba, uyu muvyeyi nyene yatwita inkingi zo mu Kirundo. Abavyeyi bacu bariko barataha neza. Imana izodufashe natwe dusozere uru rugendo, dusozere turi mu Mana nk'abavyeyi bacu Imana yahamagaye bacyuzuye Mpwemu Yera. Nuko Imana rero yarakoze, yaratuzigamye, twaragumije ijambo yatubariye, yaduhaye. Nuko aya niyo majambo nagomba kuvuga. Imana nibahezagire mwese. Turasohoka tugenda mu ishuri turiga, ntari mu ya gatanu. Nshitse muhira, abavyeyi ngo: "Wa mwana wabaye iki?" Ntinabaye iki gusa ukundi ntisa gute ngo urakayangana. Birantangaza ngo ngende mu muhana bantumye kuyo mwana bamutumye abo mu muhana: "Wa mwana wabaye iki?" Ntinabaye iki gusa ukundi gusa gute ntisa gute ngo urakayangana. Ngo ngende mundi muhana kuno nyene, nca ndaja ahantu w'amavuta, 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 ijuru ryansize nzokuzigama. Waza mwumvirize: nzokuzigama, nzokuzigama, nta kizoyasesa. Mu marushwa menshi munezerejwe na Mpwemu Yera. Natwe twarumvise ubutumwa batuzaniye, ntiyari amajambo gusa, harimwo n'ubushobozi, ubushobozi bwo gukiza. Uyu mwungere wacu, umuvyeyi wacu, yatuzaniye ubutumwa bwiza burimwo ubushobozi bwo kumara amazinda. Twari dusanzwe tuja hari ishengero tujamwo, tugataha uko twagiye, ariko ubu butumwa bwiza bushitse bwari ubwo kutumara amazinda. Ibitangaza birakoreka, abarwaye barakira. Amen, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nanje muri abo murumva ko Yesu yankijije atumye abakozi. Murakoze rero, Imana ishimwe. N'aya majambo natwe, ariko mu ntunge gatoya nshimira Imana. Aha mubona sinahora ndakwinginge, ndabwira Imana nti: "Mana, ntunjane uno munsi." Zari itariki 24, 21 mu kwezi kwa kane niho AVC yamfata, ariko Imana irakinga, ndacariho. Imana ishimwe, haleluya. Mana yo mu ijuru, uri Imana kandi ukomeye. Sifa kwa Yesu, amen. Warakoze Mana kuba nkingiye nkaba nashitse hano ikiremba, warambikiye iminsi kugira ngo ndahashike. Urankoreye ibitangaza, ungiriye neza. Warakoze Mana kuturungikira abakozi, kuturungikira umukozi wawe afise ishaka, akatuzanira ubutumwa bwiza. Haleluya! None waramwakiriye, waramwiyegereje, turiko turamwibuka. Urakoze Mana, natwe uzotuzigame, natwe tuze turengutswe imbere yawe, tuze tubonane n'uyu mukozi wari wadutumye ko. Urakoze, uratwumviye, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Umwana mutoya haragira igihe rero twebwe icyo gihe nta mashuri iwacu y'abapandigoti yari bwaboneke. Amashuri yari yatanguye i Kongo mu mashengero yacu ya Pandigoti Kongo, hariya hambavu y'i Bukavu, baca baturungikayo kwiga. Niyo twize iya gatandatu n'iyindwi, ndashishikara kugeza normale yose, imyaka 8 ndi hariya. Icyo gihe rero ngiye mu ya gatandatu, ku ipipiti rimwe banyicekanye n'umukobwa w'umunyekongo kuva twari Kongo. Hanyuma rero yaza, ariko yaza arimwo ibisigo, akaca aduza ukuguru akaza kukunshirako. Sinagira ngo igigwayo, nagira nti "Ipfu!" Ikirasi cyose kikavyumva, bagatangara. Kongera tukicara ikindi gihe, haza n'abasubiye kuduza ukuguru kuri jewe, "Ipfu! Toka!" 2010 twari Stockholm, haza umutamu umwe arabarira uyundi ngo uyu ngo yabaye umukristo ngo akiri umwana mutoya, ngo ndibuka ngene yahenura umukobwa wamwegereye, kuko nagira ntaranseseye y'amavuta. Murabyumva, ntaranseseye y'amavuta, narayubashe, narayazigamye. Misi twabayeho, misi nagendagenze mashengero yacu Stockholm, twahuye n'uwundi mugore ari mu gisigo cy'umuzungu, kanyegera ngahenura, kuko ayo mavuta y'ijuru sayo gukinisha. Bana mwahawe Mpwemu Yera, tarika amaboko ndabaraba. Yesu abahezagire. Twumvikane, ayo mavuta mwasizwe ntiyagire uzosiga ayasesa, ntiyagire uzobasesesha ayo mavuta. Murayazigama, murayabungabunga, nta igiciro. Iyo aba ari ayo muri Amerika woyatumyeko, iyo aba ari ay'i Buraya mwene wanyu rero yazanye. Ariko n'amavuta ava hehe? Ava hehe? Mw'ijuru. Kirazira, kirazira ko ayo mavuta yanyu azoba indya z'abadayimoni. Azabazigame, muzoba ba sendaka b'icyubahiro, muzoba abapfasoni b'icyubahiro, isi izobubaha, isi izobazigama, azobazigama isi ntakizobagira nimutayanjanjwako. Nkande twamye dusomako? Nkande, nkande? Nka Esawu. Imana ibahezagire. Murayazigama, nta igiciro, azobazigama. Azobarinda imyaka yose mbayeho. Nta munsi nasibye gusangira ku ngaburo yera, kandi sinasangiranye ingoma mu mutima, kuko naririnze mu buzima bwanje. Ya myaka ikomeye, muri psychologie bayita imyaka fou. Iya myaka kuri jewe sinayibonye, kuko nari muri Mpwemu Yera. Y'Imana. Turanezerewe kuri uyu munsi tugeze ko Imana yacu ntihabwa icubahiro. Dukoraniye ngaha turi munsi y'icubahiro c'Imana. Iyi Mana tuvuga ni Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, kandi ni n'Imana y'umuvyeyi wacu, ni Imana y'abizera bose. Iragahezagirwa. Iyi Mana yacu yakoze ibikomeye mu buzima bw'umuvyeyi wacu, Imana yitwa Arufa kandi yitwa Omega, bisigura ngo Imana iratanguza igikorwa ciza ikagisozera. Turashimiye Imana ibikorwa vyiza Imana yakoresheje umuvyeyi wacu, uhereye mu buto bwiwe gushika yagenekerezo ryo muri kwa kwezi kwa gatanu 2024. Imana yari yarabiteguye yuko azorangiza irya genekerezo, kandi turashimira Imana n'ikibanza yarangirijemwo. Rero ivyo dufise twovuga ko umuvyeyi wacu twobidonda bukira bukongera bugaca, ariko ngira twoca mu ncamake. Nari nipfuza yuko twosangira iri jambo mu ntumbero yo gushimira Imana. Dusome Imigani, igitabo ca Salomo, Imigani 10 ku murongo w'7, avuga ngo: "Kwibuka umugororotsi kurimwo umugisha, ariko izina ry'umunyabyaha rizozimangana." Turanezerewe cyane kuri uyu munsi mukuru Imana iduteguriye wo kwibuka ibikorwa byiza Imana yagiye irakoresha umuvyeyi wacu. Hanyuma rero nariko ndavugana n'umwe, nagiye hariya kw'ishuri uyu munsi mbatizwa muri Mpwemu Yera, niho numvise umuhamagaro. Umwami agira ati: "Genda wige, ariko uzogaruka uze kunkorera." Ndabizigama mu mutima wanje. Nagiye mu ya gatandatu mbizi ko nzoba umukozi w'Imana, nagiye mu yindwi mbizi ko nzoba umukozi w'Imana, nagiye muri iyo normale mbizi ko nzoba umukozi w'Imana. Iyo myaka yose kw'ishuri, kuko iyo shuri yari mu misiyoni, nta munsi n'umwe y'ishengero ry'Umwami ryakoranye nasiba gusenga. Nawe twaba mu bibazo, narirukanga, narakora n'ingoga, nkagenda ngasenga, nkamana n'abantu b'Imana, nkamana n'abakozi b'Imana. Imana irabana nanjye, Imana iramfasha. Icyo gihe ikibazo cyari gipréoccupa ubugingo bwanje yari Mpwemu Yera. Hajya kuri pause y'iminota 15, nagenda hirya y'ukwe, muri kwe y'intuze y'ishuri, ngapfukama: "Mana, iyi ngabire ya Mpwemu, Mwami, ndasaba izikwiye Uburundi bwose." Kuko hari icyo ntavuze ko ndiko ndavuga ngene ishuri ishingiro ryaje mwaka w'1935. Niho umumisiyoneri wa mbere yashika Ikiremba yitwa Fumberi, aca arahaba. Ibishengero rya Bugingo ikayobora kuno ishengero nyene ryari ryatanguye, hanyuma Igishiya, hanyuma Inyanza Rake, hanyuma Kumugara, hanyuma Ibujumbura naho Ikiremba. Yari amashengero atandatu. Umuvyeyi wacu, kubona turiko turibuka ibikorwa by'ubuhizi, ibikorwa by'ubugororotsi Imana yamukoresheje, ijambo ry'Imana ritubwiye ngo birimwo umugisha. Ni igikorwa ciza, Imana iracemera. Igituma icemera ni uko gishingirwa intahe mu ijambo ry'Imana. Rero turashimiye ishengero ry'Imana. Abavyeyi, mwarakoze gutunganya uyu munsi mukuru, tukaba tugandagaje ngaha turiko turahimbaza Imana, twibuka ibi bikorwa vy'ubuhizi Imana yamukoresheje, nk'uko twagiye turavyumva. Ariko nagomba yuko twogaruka kuri kimwe mu byavuzwe. Umuvyeyi wacu yari afise ibanga ry'ugusenga, yari afise ibanga ry'ugufukama akarara ijoro ariko arasengera ishengero ry'Imana. Yarakunda ishengero ry'Imana mu buryo budasanzwe, abenshi murabizi. Rero ikindi dushimira Imana ni uko umuvyeyi wacu yashoboye kuvyara abahungu n'abakobwa, haba no mu buryo bw'impwemu, arabarera barakura, uyu munsi bakaba bameze nk'inkingi mu mashengero atandukanye, ibicaniro vy'umwami. Umuvyeyi wacu Imana yamukoresheje kugira ngo ashinge, uyu munsi ivyo bicaniro biriko abantu b'Imana bahimbaza Imana ijoro n'umurango. Imana yacu ntihabwe icubahiro. Rero ivyo vyose ni mu ntumbero yo gushimira Imana. Pawulo yigeze kubwira Abafilipi ngo: "Nzi neza ntakekeranya ko watanguje igikorwa ciza muri mwebwe ari wazogisozera gushika kuri wa munsi." Turashimiye Imana yuko igikorwa ciza Imana. Dawidi ngo amaze gukora ivy'Imana ishaka arasinzira. Rero ibi nivyo vyizigiro dufise, yuko umuvyeyi wacu mutama amaze gusozera neza ibikorwa Imana yari yaramuhamagariye gukora, yarasinziriye. Imana nibiheregwe icubahiro. Rero turabifurije, shengero ry'Imana, bakozi b'Imana, ku izina ry'umuryango, Imana niyamara guheza gukore yuko mwokora ivyo yateguye gukora, muzosinzire atagikorwa na kimwe. Turanezerewe, Imana nishimwe. Ivyo Imana yakoze twobivuga bukira bugaca, ariko numva twotera impundu muri kino citabirizo c'indirimbo ivuga ngo "Vuza impundu semerera". Ngo rero reka tuyiririmbire hamwe twebwe twese ishengero. Vuza impundu semere hela, yaneshe eje Satani, yashitse mu bwiza bwiwe, tumuko omera amashi. Haleluya, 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 n'umwami aganzaba. Haleluya. Araha muri Sud. Nkumva inkuru rero, Ikirundo ntibiriyo, Imuyinga ntibiriyo, nta shengero ryariyo. Icyo gituma rero ndaho nkibuka Mpwemu Yera ngena ameze neza, ngaca ngenda ngasabira. Ndasabiye Kirundo, ndasabiye Muyinga, ndasabiye Ngozi, ndasabiye Kayanza, ndasabiye Gitega, ndasabiye Karusi, nkadondanya amashengero yose, uze uyakorere mu gitangaza, uyarungike mu Mpwemu Yera. Yafise icyumba ciwe, n'igihe yaca agenda muri Canada yari yakirayemwo asenga Imana. Naho mwabona agenda n'agakoni, yari agishobora kurara apfukamye asenga Imana. Ndibuka yuko buca amanuka, aca yurira indege akaja muri Canada, akarangirizayo ico cumba ciwe ngaha muri uru rusengero yakirayemwo. Nibaza yuko mu myaka yiwe ari mu bantu basinziriye amasaha make. Yarakunda ijambo ry'Imana. Yigeze kuvuga ijambo ryantangaje, ati hari ijambo ryanezereye muri Bibiliya, ati kugeza aho ndayiryamana, ati nkikangura nkatsa agatoshi nkasubira nkarisoma. Yari umupasitori. Narigeze kumubaza, nari maze kumubwira nk'inshuro zingahe, nka zibiri canke zitatu, namubwira nti uratwigisha kuba umupasitori ico ari cyo, kuko yari umupasitori. Ingene yashobora gushika hariya hasi, ugasanga umukristo hariya hasi aramutelefona, umukristo hariya ku gashuri agatwara umukecuru kwa muganga, ngira ngo na pasitori wiwe atobazi. Hajya saa 6 nagenda ngafungura n'ingoga, ngaca ngenda nkaja ahantu ho mu gasaka ngafukama, nsabiye ubwo Burundi butararonka Mpwemu Yera. Nkama ndabasengera, niwo wari umutwaro wanje wose imyaka yose 8. Ngiye kurangiza rero, niho naza ngaha, naho nyine naho bantumye kwigisha, ariko nari natanze umuhamagaro ko ngomba gukorera Imana. Nyuma y'iminsi mike, imyaka mikeyi, barantuma kwiga mu Bubirigi. Nsohotse mu Bubirigi ndagaruka, baca bangira umupasitori wa kabiri w'iri shengero. Icyo gihe nca ngenda rero gukora mu Burundi bwa ruguru, niho nama, niho nashinze ibicaniro. Haleluya, Yesu nashimwe. Niho nashinze ibicaniro. Yari umupasitori. Ukaja ahantu kure hariya mu mashengo, ukazibona umuntu araje uri akagutuma ku mwungere ngo uramubarira ko nasubiye kugwara. Numva yari umupasitori. None rero murumva kwibuka ibintu nk'ibi ni ikintu gitangaje. Iminsi yiwe yayishize mu bantu, uburyo bwiwe yabushize mu bantu, ntiyasize ibyo ibintu yubatse bindi, ibintu byose yabisize mu bantu, mu ishengero. Imana yaramwakiriye kuko ni munini cyane mu maso y'Imana. Mvuga ubutumwa bwiza, nshinga igicaniro cy'Ikirundo, nshinga igicaniro cy'Imuyinga, ibicaniro bitatu Imuyinga: Kagari, Karama, Mukoni. Nshinga ibicaniro Ingozi, nshinga ibicaniro Ikarusi, Igitega, Kayanza. Ibyo bicaniro n'umunsi n'amashengero arimo abantu benshi. Ndashima Imana. Ijambo nashigikira ko ni ijambo rya Mpwemu Yera. Iyo ndagenda mbarira, kuko ishengero ritarimo Mpwemu Yera ntiribaho. Rimara igihe rigatakara. Nari narabonye iwacu hariho umukomando umwe yize mu Bugiri, munuze mu Bugiriki. Yari agiyeyo yiga, ari mu ishengero ry'i Tesalonike. Tesalonike mwasomye, Pawulo arivuga ko amajambo menshi ngo aho twashika muri Tesalonike, ngo ntitwavuze, ngo ntitwakoresheje amajambo ngayo, ngo yari amajambo y'ubuzima yaboneka mu bushobozi bwa Mpwemu Yera. Aravuga ngo ngene ngo bataye ibigirwamana, bahindukirira Imana, buzura Mpwemu Yera, ngo none barindiriye ukugaruka k'Umwami, ngo babaye ibyitegererezo muri Makedoniya no muri Akaya. Uyu muntu rero hari nk'2000, hari nk'2006, yagira ati: "Jewe nahora hariya, naragiye kubavizita, nsanga ishengero ryo muri Tesalonike riracyari ishengero rinini ry'ubugingo ryuzuye Mpwemu Yera." Ahatanguye na Mpwemu Yera hazokomeza na Mpwemu Yera, ahatanguye n'intege nke hazokoma n'intege nke. Ndanezerewe, ayo mashengero yacu hariya n'ibicaniro by'ubugingo biri mu bushobozi n'ububasha bw'Imana. Twagiye tubona ibitangaza n'ibimenyetso bikoreka. Twabonye ubwiza bw'Imana bukomeye. Twarahura n'amageragezwa, ariko ayo mageragezwa Imana ikaturenganya. Hariya ruguru nta migezi ikunda kuba y'amazi. Kirundo amazi yo kubatiriza ntitwayaronka. Twara tugenda kubatiriza muri Cyohoha no mu ruzi rwitwa Gweru. Urwo Gweru, ugiye kuvoma aradubika umubindi, akazobona ashyize ku mugongo w'ingona. Umunsi umwe rero tugiye kubatiriza, tugenda kubatiriza uyo Rugweru ntitwarubaatirizamwo, tugenda kubatiriza ahantu hitwa muri Kanzigiri, Lake Kanzigiri. Turagenda turabatiriza. Twahora tubatiriza dukikijwe n'amato, abantu baje kurorera bakadukikiza, ariko uyo munsi turabura ubwato na bumwe budukikije. Turabatiriza, turaheza. Tuhejeje niho twaza tubona abavugabutumwa baciye bavuga ngo: "Imana ishimwe, Imana ishimwe." Ngo nijoro aho twaza kuraba ngene tutubatiriza, tugakura amabuye amanutse, amabuye mu ruzi, ngo abanyagihugu baciye batubarira ngo hirya y'ejo ingona yavuye muri Rwero, iraduga umusozi ibirometero 9, ijya muri urwo ruzi, ngo twasanze iri kwiroga aho mwabatirije. Turabatiriza, ndacyo twaro twagize nyabavugabutumwa ngo reka twase ngo kubaca intege, ngo twari tubizi ko Imana iri kumwe namwe. Naho ari uko twarahinze agashitsi. Mana, ibi bintu wadukoreye n'ibitangaza. Yesu nahabwe icyubahiro. Umunsi umwe ndabatiriza muri Cyohoha, twari kumwe n'umuhisi Nikodemu, turi babiri, tubatiriza abantu 403. Nari nishimiye ngo nambaye ipantaro n'ishesheti, bati: "Sige ya mavuta ya mobile amava mu modoka." Ndoya, ntabwo ubucafu nisiga, ndafise ipantaro. Turabatiriza abantu 403. Turangije, ngize ngo ndavayo, nza nsanga amaraso ngo jejejejeje, ariko arajejeta ku maguru, imisiba yandiye nayikuriye. Ikituma amaraso yashizemo umuti utuma amaraso atavura. Baragenda barasangiza, nanjye nkiva baragira ubwoba. Yahavuye ahagarika n'ibisabisho bansengeye. Twarahuye n'ibikomeye, handi naho tugahura n'abandi ishengero rya Pandigoti, bakatugirira nabi, bakatwanga, bakadutuka, ariko turihangana. Yesu nashimwe. Ibyo byose ko kwihangana twaguhabwa na nde? Twaguhabwa na nde? Mpwemu Yera. Bakatwugarira isengero, bakagenda bakatuvuga, bakaza kudutwara kw'ababomatari mu matari, bakatufungira ahandi, bakatufungurura. Cyane cyane hari abamenya ikiremba, ngo nabe ikiremba ndangorane. Twahuye n'ibindi bitari bikeyi. Icyaduha kwihangana ni Mpwemu Yera yavugana natwe, ibitangaza n'ibimenyetso bigakoreka, ibisigo bikava mu bantu, ibimuga bikamuruguruka. Twagiye tubona ububasha bukomeye bwa Mpwemu Yera. Nuko rero Imana iraduha rero. Hose mu Burundi bwa ruguru hari amashengero ya Pendigoti manini manini, ari mu bushobozi n'ububasha bwa Mpwemu Yera. Yesu nashimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Hanyuma rero igihe kiragera rero, amashengero turayaha kwidegemvya. Rero ndaruha ndagaruka ino muri aya mashengero y'iwacu. Aya jewe sindimwo mu bafonda, nasanze azariho, ariko Imana impa ubuntu, Imana impa ubuntu, nca nza kuyashigikira. None munsi ndacyayashigikiye, ikitari cyo ndacyanga, ikitagiyeko nkagihakana. Haleluya! Niko ndabungabunga ibicaniro vy'Imana. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, haleluya! Muze mubungabunge ibicaniro Imana yabahaye, ntihagire igicaniro kizobazigama, kizobazimana. Ndashima Imana ko Imana yaduhaye ubuntu, ibi bicaniro ntibyazimye kandi ntibizozima. Tugihamagara ijuru. Yesu nashimwe. Ndakengurukiye Imana iri banga yampaye muri iyi myaka. Abo turi kumwe turavugana yuko bakwiye kuzozigama igikorwa cy'Imana ntigitukwe, cyangwa abadayimoni ntibagikoroge. Baragikoroga tukaja ku mavi, Imana ikatuneshereza. Yesu nashimwe, Imana ntihabwe icyubahiro. Rero rwaruka, mu kurangiza nagomba mvuge yuko Yesu niwe yashinze ishengero. Murabyumva? Ishengero ninde yarishinze? Abantu muri iyi minsi hari abagomba ishengero bagahagarara ngo ni ryabo. Ishengero si ryacu. Iyo duhawe ubuntu tukarijako kuri icyo gicaniro, tugacanira nk'abandi, tuba duhiriwe. Ariko ishengero si ryacu. Ishengero ni iryande? Ni iryayo. Muri urusengero narimo nk'umwubakisha, nk'umukuru, nk'uwegeranya ibintu. No gusenga no kwisonzesha byabaye ibihe bigoho byiza cyane. Urusengero rurubakwa, Imana irarwubaka, turarangiza atadeni. Hanyuma uno munsi sinohagarara ngo mvuge ngo urusengero ni urw'iwanje. Nahawe ubuntu kubona rwubakwa, ndimo, ari si urwanje, n'urwande, n'urwande, n'urwa Yesu, ko jewe nzorangiza rukomeze, kandi amafaranga yarutanze saa iwanje nayo. Umuntu wese nawe wa muto atanze 100 biratosheje, kuko Imana igusaba icyo ufise. Ariko ndavuga rero ngo muzokumva abantu bagira ngo iri shengero ryacu twiyubakiye, ngo hojiyo ngo nditugukeneye. Oya, ishengero ni ryande? Ishengero ni ryande? Rya Yesu. Irishingwa ninde yabivuze ngo nirishingwe? Ninde yavuze ngo nirishingwe? Ninde yarishinze? Dusome muri Matayo Ndagombye ndabatosore mu kintu cyose, ndabatosore mu kintu cyose. Matayo igice cya 13, Matayo igice cya 16, igice cya 16. Umurongo wa 13. Ariko ntiduhera harya, duhera icyo Yesu yavuze. Haleluya! Umurongo wa 15 arabaza ati: "Ariko mweho mugira ngo ndinde?" Simoni Petero aramwishyura: "Turi Kristo, umwana w'Imana nzima." Yesu aramwishyura ati: "Umuhirwe Simoni mwene Yona, kuko atawe inyama n'amaraso yaguhishuriye, ariko ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira yuko uri Petero, kandi kuri urwo rutare nzorwubaka ku ishengero ryanje, kandi amarembo y'ikuzimu ntazorishobora. Nzoguha imfunguruzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzohambira mu isi kizoba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzohamburura mu isi kizoba gihamburwa no mu ijuru." Haleluya! Yesu nahabwa iki? Yesu nahabwa iki? Nahabwa icyubahiro. Iryo jambo ry'ishengero si umwana w'umuntu, si umunyamerika, si umusuweda, si umufaransa, si umushinwa, ryavuye mu kanwa kandi, mu kanwa kandi ka Yesu. Petero avuga ngo: "Uri Kristo, umwana w'Imana nzima." Yesu ngo iryo jambo ngo ni urufatiro Imana izokubaka ko ishengero. Iryo jambo uvuze ko ndi Kristo, umwana w'Imana nzima, caravuga ngo nzoryubaka ko ishengero, kandi iryo shengero nzokubaka ko, naho amarembo y'ikuzimu yokorakorana, ntazorisenya, ntazorishobora. Haleluya! Imana ntihabwa iki? Ntihabwa iki? Histoire irerekana ngene bagerageje. Iryo jambo barizimanganye, ariko ryarabananiye kuko ryavuye mu kanwa ka Yesu. Aha mwese muri shengero ry'Imana, nta mudayimoni yoshobora kugira ngo nirizimangane. Kirazira. Haleluya! Nta mudayimoni yorihagarara, yorihagarika cyangwa yorihagarara imbere. Kirazira, kuko ryashinzwe muri nde? Ryashinzwe muri nde? Muri Yesu. Ntirizonyiganyiga. Nagomba mukure muzi ishengero icyo ari cyo. Si organisation y'umwana w'umuntu, si organisation y'abanyabwenge, si ishyirahamwe ry'abantu bahambaye, ni ishyirahamwe ry'abantu boze muki? Mu maraso ya nde? Mu maraso ya Yesu. Nicyo gituma rifise ubushobozi n'ububasha. Ukabona ugize ngo ndagiye guhagarara, twageze kumva ahantu bagira ngo turugaye, kirazira, n'urusengero rwacu turabugaye. Ni guhugarwa, kuko nyenerwo afise ububasha bwose. Abadayimoni, nta mudayimoni ashobora kujya imbere ngo arugaye. Kirazira. Twagiye turibona mu bushobozi n'ububasha bwinshi. Iyo tubona umukuru umwe hari ingozi ngo araryugaye, icyo gihe nari hariya, reka dushobora kuryugara. Si iryawe, ryavuye mu rubavu rwa Yesu. Haleluya! Nagomba mukunda ishengero ryanyu, nagomba mutinye ishengero ry'Umwami. Ntihagire uzokura ngo bakubeshe ngo naho abana b'abantu, ni ishengero ry'Imana. Kiravuga ngo mbere nguhaye imfunguruzo. Bariya Petero yari niwe bariko baraganira, nguhaye imfunguruzo z'ijuru, kizoboha kizoba kigizegize, icyo uzobohora kizoba kibohowe. Yesu nashimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Ndabigishije ishengero rya Kristo n'ikintu kitavuye mu isi, n'ikintu cyururutse kiva mu ijuru. Abahambaye ba Nero baragombye kurisambura, ariko ryarabananiye, kuko Yesu yabivuze, nta kintu na kimwe kizorihagarara imbere, nta na kimwe. Nta bubasha bubaho mu ijuru no mu isi bwohagarika igikorwa cyafunzwe na nde? Cyafunzwe na nde? Cyafunzwe na Yesu. Ibindi nabyo Imana yaragishimangiye, yagishize ku rutare, yashize ku mabuye y'itanguriro, yarikoresheje ijambo ryayo, riramata, ntirinyiganyiga. Uyo Nero muri histoire yarakoranye abakristu bamwe akabamanika ku biti, bakabasiga ngira amavuta cyangwa peterole cyangwa essence, bakamera nka rya tara bashyira hejuru rikamurika umuntu ariko araka, ariko bukeye akazabona yishe 10, yihanye 1000, araruha, birananirana. Uwitwa Constante araruhara umwami ati: "Jewe birahindutse, jewe abantu b'Imana bose ndabakunze, nibo bantu beza." Cajamwo nawe yitwa umwami w'umuntu w'Imana, arafata ivy'Imana akabivugira kw'ikomini, ibyo kw'ikomini akabivugira ngaha mu rusengero, arabishinga iminwa mwene byo. Abantu rero barahurumba, n'ishengero ryatiye itangura kugira intege nke, kuko yaryiyitiriye ku bwenge ariko adafise mpwemu, ku bunyagawayi ariko bitanditswe mu mutima wiwe. Ariko mwebwe mwahawe ikimenyetso ca Mpwemu Yera, Imana yaryanditse mu mitima yanyu. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Muzoryubake muryubakishije ijambo, muryubakishije indirimbo, muryubakishije gusenga, muryubakishije amavi mupfukamye. Bizaba ishingiro ry'ubugingo, namwe muzohirwa. Haleluya! Ngomba ndangize ndababwira mwebwe mwese muri aha mwubatswe muri Yesu Kristo, nta kidayimoni gishobora kukumatura, nta mwansi Satani ashobora kukwaka iri banga waronse. Kizorikwaka niwe uzosamara ugafatana urutoki na Shetani, niwe bizoba bigoye. Atari uko naho muzokura muba abantu b'Imana, muba abaririmbyi, muba abasenzi, muba abungere, muba abavugabutumwa, muyishyigikire, izogira ububasha. Murabinyemereye? Murabinyemereye nk'intumwa y'ijuru? Murabinyemereye kuzohagarara nk'abasoda imbere yaryo? Si mu nkomezi z'umubiri, ariko ni mu nkomezi zande? Za Mpwemu Yera. Imana ntibahezagire, Imana ntibaha umugisha. Tugomba namwe muzohagarare ahariho hose, muzohagarare, muhagarare igikorwa cy'Imana, ntikizotirigane. Namwe muri abahungu, muri abakobwa, mwarezwe, mwahawe Mpwemu. Uyu Mpwemu Imana ibahaye ni ukugira ngo uyu Mpwemu azobazigame, muzohagarare, muzokumva inzamba ibahamagara kujya mu ijuru. Nuko singombye kubona ibindi birengeye, narezimye, naciye mu ncamake, ariko ndazi ko namwe aya majambo agiye mu mitima yanyu. Barambajije rero atari bakingamwe mwebwe twara, bakambaza: "None ga mutamu, icyatumye wamana amavuta ni iki? Abatubarira bose batubarira ngo urafise amavuta, none aya mavuta ni iki cyatumye yagumya aya mavuta? Icyatumye ndayagumya, ndabasubiriyemwo, nuko narayarinze, sinayanjanjweko, sinayanjanjweko. Abadayimoni bayahumanije, insazi ntizayaguyemwo, yagumye amavuta meza. Namwe ntimwayagumya, ntimuyanjanjweko, nukuri nukuri muzonesha, muzogira ubugingo bwiza, muzoba abashingantahe beza, muzoba abagore beza, muzoba ibyabona byiza byuzuye ubushobozi n'ububasha bwa Mpwemu Yera. Ndarangije. Imana. Nibahezagire, Imana nibaha umugisha.